الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sompatan tano so miyangaona a osayan tano makapantag ko manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. So paratiyaya on o sktano a komakadg ko sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pd a ayat a miyaaloy o Ibn Taymiyyah rahimahullah, na giyangkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma." Sompat ayo katharo iyan a kiyapagosayan iyan sa mataan a so Allah na inadn iyan so pito lapis a langit, "Wa minal ardi mithlahun." Go lagid oto mambo so lopa. Oto sa dalil sa so lopa na pito mambo lapis. Aya mbida niyan ago so langit na so langit na ropangkapangat. Giyangkaya lopa na dkdkt dn a kiyapakaplalapisa iyan. Aya moripori a, aya pinakadidalm na giyangkoto a tig iran a gravity. Gamit sangkaya langon taman. So, pd, na tig iran a aya pgadi tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala a pito lapis a lopa na pd on so manga pd a planet. Ba pito so planet, siya pima. Na ba giyoto i maana niyan. Miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadith a sa taw a manalimbot sa apiya sa sarangaw a kaolad iyan a lopa. Na sii sa alongan a maori na plopitan on o Allah subhanahu wa ta'ala taman sii sa ikapito lapis a lopa. Aya maana niyan na giya na kakakadnan tano i pito lapis. Sa lagid o kiyaaloy niyan sa Qur'an. Ino oto? Lita'lamu. O niyo katokawi a tig o Allah. Anna Allaha ala kulli shay'in qadir, a mataan-mataan a so Allah na khagaga niyan so langon taman. Mataan-mataan a so Allah na khagaga niyan so langon taman. Anda i kaparatiyaya o taw sa so Allah subhanahu wa ta'ala na da bo on imposible. Khagaga niyan so langon taman. Na kna ba khatago isa maito bo a kandowadowa. O di na kna ba khatago isa maito bo a awida akal sii ko kapkhasabotan iyan sii ko manga galbk o Allah subhanahu wa ta'ala ago so manga sipat iyan. Pitharo o Allah a pphakarani sii ko ikatlo bagi ko gagagawii, pphakarani sa doniya. A skaniyan na sisii ko poro o Arash. Pitharo o Allah a skaniyan na sisii ko poro o Arash. Go pitharo iyan a sii ko oman, khapita na pphakarani sangkaini a doniya. So manga taw a di iran sabota so kapagagaga o Allah subhanahu wa ta'ala na tig iran a kna ba skaniyan i pphakarani ka so manga malaikat iyan. Ti pitharo iyan a skaniyan i pphakarani na, inna Allah, pitharo o Nabi a skaniyan i pphakarani na giraw ka so manga malaikat iyan. Ino oto da tharo o Nabi a so manga malaikat iyan i pphakarani? Ba niyan di khagaga tharo, kama so manga malaikat iyan. Ogaid na kagiya da iran sabota sa titho-titho a sabota angkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna Allaha ala kulli shay'in qadir." Langon taman, di nga mtks na ginawa nga. Langon taman na khagaga niyan. Wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, go mataan-mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na mikakaip iyan so langon taman. Molalang ko ilmo iyan. Khagaga, go katawan iyan so maito, mala a pkhaolaola sangkaini a kowan, doniya. Giyanan i maana o katharo o Imam Malik rahimahullah, "Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan." Kagiya so manga taw a kowan, "Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan," a tig o Imam Malik. So Allah na mapapadalm sa poro. Sii sa poro. Ogaid na so ilmo iyan na lomalangkap ko langowan a darpa. Kagiya so manga Mu'tazila na aya kapit iran na apiya anda ka somong na nodon so Allahu Ta'ala. Aya maana oto? Aya pndalil iran na angkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Ayat. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." So Allah na pd iyo, skaniyan a tig o Allah na pd iyo, skaniyan a Allah na pd iyo, apiya anda kano dn matatago. Ogaid na kagiya miyatharo o Allah a skaniyan na sa poro. Andamanaya oto? Di iran paratiyayaan a, di iran paratiyayaan so pd a ayat a so Allah na sii sa poro na ibo piyaratiyayaan angkoto a ayat a, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," ka on pphakaayon sii ko manga baya a ginawa iran. Dapat na langon iran oto paratiyaya. Kna ba ipagitog ka so sabaad on na, ay bo paratiyayaan so sapotol on. Tig iran a di tano oto paratiyaya, nga di kena akal. Aya bo kena akal na giyangkai a katago iyan sa apiya andaman, apiya sii sa CR na nodon. Igira miyadadag so manosiya. Pitharo o Imam Malik, "Allahu fis sama." So Allah na sii sa poro. Kaporoan o langit. "Wa ilmuhu fi kulli makan." Aya tano tagpeda na so, apiya anda tano matago na katawan tano niyan, miyakakaip tano niyan. Go pitharo o Allah, giyangkaya manga ayat, aya sii pemagosayn o muallif na so kababaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a pekagaga. Ped a ayat a tig iyan a makangogonan o sii sangkanan a kapekagaga o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a katharo o Allah, "Innallaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin." Innallaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Mataan-mataan a so Allah na sekaniyan i di meririzki. Innallaha huwar razzaq, sekaniyan i di meririzki, dhul quwwatil matin, a mabager, al-matin, a mategas. Ha? Lagid bo sa maana so mabager ago mategas. Ino pen mategas ka mabager? Innallaha, mataan-mataan a so Allah na huwar razzaq, sekaniyan i di meririzki. Antonaa i maana di meririzki? Ino pen di makapririzki ka da a langon iyan a mabager? Ha? So manga Asha'irah na langon a sipat o Allah subhanahu wa ta'ala na pengalin iran so maana niyan. Sabap na kagiya ko na mipeno lagid ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Basta tharoon ka, aden a lima o Allah subhanahu wa ta'ala na lagid ka bo pitharo ko na lagid o manosiya, kagiya aden a lima o manosiya. Di iran saboten angkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, da a ba niyan lagid. Na ipakaiza tano kiran. Kagiya Razzaq, antonaa i maana Razzaq? Pemegay. So manosiya pemegay. Ha? Began ko sa sasalad, began ko sa sakowan. Di ako di maodi mamegay. Na ino nga bo pitharo a pemegay so Allah? Aya pen lagid kami mambo. So manga Asha'irah di iran kagaga malin a maana ini a Razzaq. Ha? Imposible o ba iran karawi mamagalin a maana ini a sipat o Allah subhanahu wa ta'ala di meririzki, di mamegay. Aya maana sa basa Arab a rizq na ata. Pamegayan. Ar-Raziq, Al-Mu'ti. Giyoto i maana niyan. Ena ko na. Kagiya di ako mambo di mamegay, pekagaga ko mamegay. Na so Allah na pemegay mambo, na pitharo ka pemegay so Allah. Ino nga bo i pitharo a pemegay so Allah? Ini so lagid ka raken a manosiya. Tig ka kena akal. Na ino di kena akal ka so ped a sipat o Allah subhanahu wa ta'ala? Giyanan i karayag a so manga taw a miyakasilay ko pandoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na di iran bo kepalagoyan a angkoto a benar. Ha? Tharoon ka a so Allah na sii sa poro, tig iran a di aki kepakay o ba sii sa poro so Allah, na ino ari. Tig iran a opama tharoon a sii sa poro na lagid o pinto ka ko darpa na ati mimbaloy a lawas. Piyakaontod ka ko aras. Sii di iran di ipandrowinga. Na sabap oto na tig iran a di anan kena akal na di mitarimaan. Giya maana anan. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a inadn aken so Adam sa nggolalan ko dowa mbala a lima aken. Pitharo iyan a dowa mbala a lima. Na tig o manga Asha'irah ago poon ka paratiyaya a aden a dowa mbala a lima o Allah na miyakapir ka. Ino ari? Ati pitharo iyan a tig iyan a kagiya lagid ka bo pitharo a so lima niyan na lagid o lima o manosiya ka aya dowa mbala a lima na so manosiya. Na aya Asha'irah na antonaa i maana angkoto a lima o Allah subhanahu wa ta'ala, tig iyan a so bager iyan ago so limo iyan. Inalin iran so maana niyan a di kon kena akal iran. Na giya, lagid angkaini a manga sipat o Allah, aden a manga sipat o Allah, di iran kagaga o ba iran maalin. Lagid angkaini a pamegay, so Allah na di mamegay. Razzaq, nar. Antonaa i, apiya giyangkoto a katharo iran a aden a limo o Allah, saken aden mambo a limo aken. Miyalog siran on. Ino tano pepalagoy so pandoan o Allah subhanahu wa ta'ala, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, koma tano bo so ayat. Kataya, tomatalondog on. Laysa kamithlihi shay. Antonaa i maana ini? Laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir. So Allah na da den a lagid iyan a maito bo. Na tangkeda ngka sa ginawa ngka a langon a sipat o Allah subhanahu wa ta'ala na da a ba niyan lagid ko manga sipat o manga kaaden iyan. Pitharo o Allah na paratiyayaan ngka. Antonaa i ropaan iyan? Di ngka katawan, kena ba pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibo paratiyayaan tano na sa miyaaloy sa Qur'an, sa miyaaloy sa hadith. Kena ba tano pagosara otak tano sa di tano di kapanggirawa sii ko manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ka lagid a miyaaloy tano oto a ayat ko miyaona a liqa a sipat oto o manga taw a sii sa kitab o so iyan. Aya bo a matao ko manga ropaan o sipat o Allah subhanahu wa ta'ala na sekiyan. Aya bo a paratiyayaan tano na so piyanothol iyan rktano. So da niyan rktano panotolan, di tano oto katawan. Di tano ptharoon a da, di tano ptharoon a adn. Aya bo a rktano na giyoto i maana a tawqifiyah. Sa bo sa miyaaloy sa Qur'an, sa bo sa miyaaloy sa dalil. Laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir. Ndodan tano angkoto ayat ka da pn oto mapasad. Dhul quwwatil matin. Mabagr, adn a bagr iyan a matgas. Bagr ago kapakagaga. Tonaa i mbidaan iyan? Sii sa miyaaloy oto ayat a, dhalika lita'lamu annallaha ala kulli shay'in qadir. So Allah na pkagaga. Giya na mabagr. Tonaa i mbidaan o mabagr ago pkagaga? So mabagr. So mabagr na rangkom ko adn a akal iyan ago so da a akal iyan. So potaw na mabagr, da a akal iyan. So pkagaga, sii bo pkhosar ko adn a akal iyan. Okay. Ba nga ptharoa so potaw na pkagaga? Di, mabagr. Matgas. Giyoto i mbidaan iyan. Innallaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Pitharo o Allah sa angkaini a ayat a skaniyan na mabagr. Basta a miyaaloy sii sa Qur'an a, oman i maaloy o Allah a ngaran iyan, oman i maaloy o Allah a sipat iyan, salakaw dn i maana. Kataya inaloy niyan a skaniyan na mabagr, inaloy niyan sa sabala a adn a lima niyan. Ino nga pakaplagid a? Ino niyan roo da tharoa a bagr? Opama ka aya mambo mapipikir iyan roo na bagr. Ino niyan mbtowi sa bagr so lima? Ino niyan mbtowi sa lima so bagr? Ba niyan di khabalas so bagr? A miyabalas iyan sii a adn a bagr iyan. Na opama ka aya pipikir niyan ko ayat a sabala a inaloy niyan so lima na bagr. Ino niyan da btowi sa bagr? Ino niyan da tharoa a inadn akn so Adam sa ngolalan ko bagr akn? Opama ka kowan. Lima oto. Ikadowa na ba adn a dowa mbala a bagr. Aya niyan pitharo na dowa mbala a lima niyan. Na manga pd aya, pkismbag tano sii ko manga taw a salakaw i pmaana iran ko manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Igira na di niyo ron kasabotan na malo niyo bo tanodi, sa amay na pagosay tano sa mas mala. Laysa kamithlihi shay', da dn a lagid iyan a maito bo. Wa huwas sami'ul basir, a skaniyan na sami', pkhaneg ago pkhailay. Na pkhaneg a pkhailay. Basta pkhaneg ka adn, adn a tangila niyan. Ino pkhailay ka adn a mata niyan. So Allah subhanahu wa ta'ala na pkhaneg a pkhailay. Ogaid na kagiya miyaona so kiyatharoa niyan on na laysa kamithlihi shay'. O ba ngka mapikir a so kapkakineg ka na lagid oto i kapkakineg o Allah subhanahu wa ta'ala, ka miyakapir ka. Giya man a manga Asha'irah aya na, aya di tano pagayonan. Laman. So miyaona a timpo na aya miyangaona a miyakambowat a manga grupo a miyamakasilay na manga taw, a siran so manga mujassima, manga taw a aya dn a tindg iran na so Allah na lagid o manosiya. So tig iran so lima o Allah na lagid o lima o manosiya. So bontal o Allah na bontal a manosiya. Mujassima. Kuffar. Aya kokoman oto na piyagayonayonan a manga kapir. Ka initolad iran so Allah subhanahu wa ta'ala. Sktano na ptharoon tano a adn a lima o Allah ka pitharo iyan sa Qur'an. Adn a bontal o Allah ka pitharo iyan sa Qur'an. Ogaid na di tano ptharoon a ba adn a lagid iyan. Ipgnod tano oto ko ilmo o Allah subhanahu wa ta'ala ka da niyan rktano ropaan. Ana. Adn mambo a manga taw a siran so manga Mu'tazila a bnar tig iran a oway. Ngaran o Allah so giroman iyan a da a maana niyan. Langon o sipat o Allah piyakada iran. Da ilmo iyan. Da kailay niyan. Da kaneg iyan. Siran so manga Mu'tazila. Miyakaoma so manga Asha'irah. Skaniyan so aya founder iran na so Abul Hasan Al-Ash'ari. Na miyailay niyan angkaya masosowa a manga taw a di niyan kapakasakop. Manga taw a piyakada iran so manga sipat o Allah, manga taw a inipanolagid iran so Allah. Misobra so kiya-ithbata iran, kiyaptaratantoa iran ko manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala ka inisolagid iran sa taw. So mambo so manga Mu'tazila, so sabala di iran di bisakop. Na misobra so kiyasoti iran ko Allah subhanahu wa ta'ala ka ba iran on miyapakada so manga sipat a pitharo iyan a sipat iyan. Si Abul Hasan Al-Ash'ari na miyag-study, tig iyan a antonaa i, giya na palaya dn a ribat. Na miloba sa bnar. Na kagiya miloba, miloba, miloba sa bnar, na sii bo pkhagigiling-giling sii sangkoto a kapit o manga Mu'tazila, da on bo mapaka. Na sktano a manga Ahlus Sunnah a pnggiraw tano a Di tano di, sii tano sa lmbak oto a di, ngoto a dowa di sakop na lomlmbak tano ron, a sktano so pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Manga lmbak kano ummat. A giyanan i alhamdulillah ka mamamadi rktano sipat anan a miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala ko sa Qur'an. Sii tano sa lmbak. Kna ba tano miyanobra sa kiyapakaithbat tano ko manga sipat. Kna ba tano miyanobra sa kiyapamakada tano ron. Ka aya bo pitharo tano na so miyaaloy sa Qur'an, so miyaaloy sa hadith na piyaratiyaya tano, di tano pmagomanan, di tano pmlbatan. So manga Asha'irah na ino siran kiyarimboti ka sktano na di katharo tano ron na, oway, paratiyaya kami, adn a lima o Allah. Aya katawi iran on na roo tano miyaolog sa angkoto a manga taw a inipanolagid iran so Allah subhanahu wa ta'ala, na piyamatowan tano iran sa manga mushabbih, manga mujassim. Makataya, lomalayo dn a kaniya tig iran a manga mujassim, manga mushabbih. Ka kagiya aya kasasabota iran on, na roo tano pkhaolog sa angkoto a sabala. Ka di iran sabota so di tano ron di kapagosaya. Na siran na piyagosay iran, piyagosay iran so manga Mu'tazilah na tig iran a da dn. Da lima o Allah. Pitharo o Allah a, bal yadahu mabsutatan. Tig o manga Mu'tazilah, da ba niyan lima. Tig o manga Asha'irah a, tig iran o ba iran khatoon so bnar, tig iran a adn a lima niyan, ogaid na ba lima. Aya maana niyan na bagr. Roo siran bo pkhatitingatinga sa angkoto a tindg a manga Mu'tazilah. Ogaid na alhamdulillah, ka sii ko magaan kapatay a giyoto na mitawbat. Wa huwa as-sami'ul basir. Anna. So manga sipat o Allah, so manga sipat na tlo barang. Tanodi niyo aya. Paganay ron na manga sipat, manga sipat a pitharo o Allah ago pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a giyoto na sipat o Allah. A palaya dn oto manga pipiya sipat. Limo, gagaw. Giraw manaya. Langon a sipat o Allah subhanahu wa ta'ala miyaaloy sa Qur'an. Wajib rktano a maparatiyaya tano na. Sa di on maratiyaya na miyakafir. Ka pd a kiyakafir o manga Quraysh, na di iran paratiyaya so manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga Quraysh na paparatiyayaan iran a aya miyangadn, aya di mririski, aya di giragiray sa angkaini a doniya na so Allah subhanahu wa ta'ala. Oway na da siran makasold ko Islam. Piyakipamono siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i sabap? Da iran paratiyaya o ba so bo so Allah i pzimbaan ka so minimba siran sa salakaw a manga barahala. Ikadowa na da iran tarimaa so manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu wa mar Rahman, antonaa pn a tig iran angkaini a Rahman, malimo. Aya bo tig iran a ngaran o Allah na Allah, da ba niyan ngaran a pd. Ikadowa a sipat, na manga sipat a pitharo o Allah a kna ba niyan sipat. Go pitharo o Nabi a kna ba niyan sipat o Allah. Na wajib rktano a di tano, wajib rktano a mapakada tano oto ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa taw a tharoon iyan a giyoto a manga sipat oto na sipat o Allah subhanahu wa ta'ala, a miyakapir. Lagid o kapakatoro. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Di torog na tig o Allah so Allah, Kadnan iyo. Go di toratod. Go pn a tharo a ptoratod so Allah, ptorogn, miyakapir ka. Lagid iyan na adh-dhulm, kapanganiyaya. Inni harramtu adh-dhulma ala nafsi, sa hadithul qudsi. Mataan-mataan a tig o Allah a piyakaharam akn sa ginawa akn so kapanganalimbot. Na go pn katharo a salimbot so Allah subhanahu wa ta'ala, miyakapir ka. Ikatlo, na manga sipat a da maaloy o Allah. Ilay nga man. Lagid dili-delikado. Aron pkaolog a manga Asha'irah ini. Allahu Akbar. Manga sipat a da aloya o Allah subhanahu wa ta'ala. Da niyan taratanto sa ginawa niyan, go da niyan pakada. Antonaa i maana oto? Da niyan tharoa o ba niyan sipat, da niyan man tharoa o ba niyan kna ba sipat. Na antonaa i paratiyaya tano? Di tano katawan. Maaloy na di tano katawan. Di tano ptharoon a sipat o Allah, di tano ptharoon a di sipat o Allah. Miyatimo ko Allah so ilmo on. Lagid iyan a lawas. Jasad. Jism. Lawas. Da tharoa o Allah o ba adn a lawas iyan. Oway na pitharo iyan a lima niyan. Pakailay. Di makatharo. Ba niyan pitharo o ba adn a lawas iyan. Basta balsn ka so lawas. Adn a lawas o Allah, miyakapir ka. O di na, basta balsn ka, tig ka, da a lawas o Allah, miyakapir ka. Lagid o manga Asha'irah, da a lawas iran. Da a lawas o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so di tano katharoa ko manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala, di tano di kapamagosay ko paratiyaya tano ko manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya kapkhasabota iran on na adn kon a lawas o Allah. Ba tano pitharo a lawas o Allah? Aya bo pitharo tano na so pitharo iyan sa Qur'an, so pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadith. Da tano oto panobrai. Da tharoa o Allah o ba adn a lawas iyan, di tano ptharoon a adn a lawas iyan. Da niyan tharoa o ba da a lawas iyan, di tano ptharoon o ba da a lawas iyan. So manga Asha'irah, maneg iran a di tano tharoon so manga sipat o Allah. Adn a manga kmr iyan, adn a manga kmr o Allah subhanahu wa ta'ala. A pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna qulubal ibadi baina bi isba'aini min asabi'ir rahman." Ha? Mataan-mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so manga poso o manga oripn na sii sa pagltan a dowa kmr o Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a manga kmr iyan. Pd iyan, antonaa i bontal iyan, tano katawan. Na so di tano san di kapamagosaya, na aya kapsabota on o manga Asha'irah, na di tano kon di tharoon a adn a lawas o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i sabap a pngiraw siran a da a lawas o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakapir siran roo. Palagoyan iran so marata na roo siran makaolog. Na lagid sii, ino akn a imiyaaloy ka giyangkai a katharo o Allah, wa huwas sami'ul basir. So Allah na pkailay go pkan'g. So manosiya na basta pkan'g na tangila niyan. Basta pkailay na mata niyan. Na kna ba oto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka di nga pzolagid na ginawa nga ko Allah subhanahu wa ta'ala ka mata a mbida niyo. Manosiya ka na sii na Allah ta'ala. Inadn iyan mata, a oripen iyan. Di nga pzolagid na ginawa nga. As-Sami', pitharo o Allah skaniyan na pkakin'g. Ogaid na da maaloy sa Qur'an, na da maaloy sa hadith, o ba adn a tangila o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ilay niyo. Na o ba ka maribat a matharo ka adn a tangila o Allah, kagiya pitharo iyan a skaniyan na pkakin'g. Na basta tharoon ka a adn a tangila niyan, na minipanolagid ka. O miyapakisipat ka on so sipat a da niyan maaloy sa Qur'an, miyapakisipat ka on so sipat a da maaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, miyakapir ka. Angkaino ka khakapir? Piyangantok ka so migagaib, na ba rka piyanothol. Inna Allah huwa allamul ghuyub. Skaniyan bo i matao ko manga migagaib. Go poon ka antok ka. Ino miyakapir so manga kohan, tonaa i kohan, manga paririma. Kagiya pngantokan iran so migagaib. Iran a miyadan a rowar i milangit sa angkoto a di dalm a toro a kowan, giro manaya. Ha? Na piyakapir siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka pngantokan iran so migagaib, pngantokan iran so da pn maoma. Sa kagiya na go poon a di ka khakowa a mapiya, di na giro manaya. Kapangilay sa koris. Piyamakakapir siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pngantokan iran. Langon a migagaib, na o ba nga pangantoka ka, minitong ako manga kapir. Pkan'g so Allah subhanahu wa ta'ala na da niyan tharoa sa Qur'an, da niyan tharoa sa hadith, o ba skaniyan na adn a tangila niyan. Al-Basir, pkailay. O na pitharo iyan a adn a mata niyan. Tajri bi a'yunina. Ha? Walitusna ala aini. Go pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna rabbakum laysa bi a'war." Antonaa i a'war? Ha? Ha? Kilang. Buta. Kilang. Sabalay mata. Sabalay mata, wa. Sabalay mata. Inna rabbakum laysa bi a'war. Mataan-mataan a so Kadnan iyo na kna ba sabalay mata. Di na kna ba bira. Ha? Aya maana niyan na so kitharo niyan sa laysa bi a'war, aya a'war na lagid o Dajjal a sasabalay mata. So tig iyan so Allah, so tig iyan so Kadnan iyo na kna ba sasabalay mata. Aya maana niyan na dowa i mata. Madakl a kiyaaloy niyan sa Qur'an a mata o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i mata niyan? Di tano katawan aki. Go poon ka so lagid niyan mata nga na miyakapir ka. Go poon ka tharo a da a mata niyan na miyakapir ka mambo. Giyanan i aqidah o Ahlus Sunnah wal Jamaah sa miyaaloy sa Qur'an, paratiyaya tano. Sa miyaaloy sa hadith, paratiyaya tano. So da niyan matharo, di tano katawan. Aya bo katawan tano na sa Qur'an ago hadith. Kna ba tano di pangantok, kna ba tano di ayona so manga dalil sii ko manga pamikiran tano. Na, "Inna Allaha ya'idukum bihi, inna Allaha kana sami'an basira." Lagid mambo oto. Kapakan'g ago kapakailay. Kagiya mapasad roo, sa mani na miyataratanto niyan, miyapamanothol rktano o muallif so langon a dalil sii ko makapantag ko kapakan'g o Allah, kapakagaga niyan, bagr iyan, kapakailay niyan. Aya pman a tagadoy niyan sii a manga ayat, na so manga ayat a makanggogonanao ko kambabayabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Da a khaadn, da a mapnggolawla sangkai a doniya, inonta na so kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay a ayat. Paganay a ayat. Pitharo o Allah, "Walawla idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah." Ikadowa ayat. "Walaw sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'athumul bayyinat, walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Walaw sha Allahu maqtatalu, walakinna Allaha yaf'alu ma yurid." Pitharo iyan pn, "Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis saydi wa antum hurum, inna Allaha yahkumu ma yurid." Wa qawluhu, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Okay, paganay a ayat. Walawla idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Totolan iyan ko dowa a mama sii sa Suratul Kahf. Ay bo ba, lagid so isa on na mayaman a adn a manga garden iyan. Ay ko makasold ko garden iyan, opama na miyamawaay. Miyakayatago sa kibr, opama na matgas ako a mama ka. Da niyan sango i so Allah subhanahu wa ta'ala na miyadosa na pitharo o pd iyan, walawla idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Kabaya ini o Allah, o kna ba niyan kabaya na di akn ikakowa. Aya maana niyan na langon, apiya so kapagto manga paotanotan na kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. O di niyan kabaya na di mapngolaola. Lagid mambo oto sangkaini a manga pd a ayat a tig iyan a, walaw sha Allahu maqtatalu. Opama bo ka kabaya o Allah na di siran lagid makatitidawa. Giyangkai di katitidawa o manga taw. Walaw sha Allahu maqtatalu. Walakinnallaha yaf'alu ma yurid. Ogaid na so Allah subhanahu wa ta'ala na di niyan galbk so kabaya iyan. Manga dalil ai, langon tano sii mapaparatiyaya, langon pkhaolaola na kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Uhillat lakum bahimatul an'am, innallaha yahkumu ma yurid. So Allah na pkhokomn iyan so kabaya iyan. Skaniyan i di mangokom. Giya na halal, giya na haram, giya na ginawa iyan. Da a ba on kaparoman o manosiya a pnggiraw a halal aki, ino oto na haram. So Allah i di mangokom. Ma yurid, sa langon a kabaya iyan, sadn sa kabaya iyan. Na kabaya o Allah. Giyanan so qadar. Ka so qadar na kabaya o Allah. Antaa so miyangadadadag ko qadar, aray Sheikh? Miyadowa barang so manga taw sii sangkaini a qadar o Allah subhanahu wa ta'ala. So miyangadadadag on. Di siran mambo di imbolang, sa lagid o di kambolang o manga Mu'tazila ago so manga salakaw kiran. Tig o Qadariya a langon a galbk o manosiya na kowan, da ba on kaparo o Allah. So manosiya di mbaal sa qadar iyan. Giya i kabasa iran. Ay ko mbo a kapkhatokawi o Allah ko kaolaola na amay ko minitana a kiyanggalbk on o manosiya. Walaw sha Allahu maqtatalu. Katan. Klaro a da ba kaolaola a di kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ptharoon iran a so kalbk o manosiya na di katawan o Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnallaha yaf'alu ma yurid. Sktano a Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya tindg tano na so manga galbk tano na kaadn o Allah. Inadn iyan. Kabaya iyan. Ka o di niyan kabaya na di tano magaganggalbk. Giyanan i sabap a kiyadadag mambo o Jabriya a tig iran a di. So manosiya na aya bo di niyan di manggalbk na sa inisorat o Allah a pnggalbk iyan. Aya maana oto. Pitharo o Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam a da pn maadn so doniya ago so langit na inisorat. Langon so kaolaola. Na tig iran a langon a, aya nga pn di manggalbk ka inisorat o Allah subhanahu wa ta'ala. Di ako, tig iyan, powasa ka inisorat o Allah a di ako powasa. Di ako, tig iyan, pzambayang, inisorat o Allah a di ako pzambayang. Na opama na siksaan ako niyan ko inisorat iyan a kaolaola akn. Tig o manga Qadariya a di aki. Da ba inisorat o Allah ta'ala. Sa bo sa di nga nggalbkn. Aya nga di qadar. Na giya aya manga ayat ai na klaklaro a kakasmbgan iyan sa nganan a tindg o manga Qadariya. Ogaid na giyangkoto a Jabriya, antonaa i smbag ka on? Langon ko na kaolaola na kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. So kabaya o Allah, qadar o Allah na dowa. Dowa. Miyakargn na ipagosay. Panganin ta sa butn iyan. Paganay ron na qadar a manonompang sii ko kiyapangadn iyan. Ikadowa na qadar a manonompang sii ko agama. Ha? Manonompang ko agama. Miyakowa niyo oto? Na. Qadar a manonompang ko kiyapangadn iyan. Lagid o lo, inadn iyan so langit, inadn iyan so lopa, inadngan iyan a mama, inadn iyan si karoma nga babay. Ha? Inadngan iyan a mataid a mama, inadngan iyan a marata i paras. Manga qadar a manonompang sii ko kiyapangadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i qadar a wajib dn a minggolalan. Kailangan na minggolalan. Di dn khapakay ba di minggolalan. Misosorat. Sadn sa misosorat oto na mapnggolaola dn. Pithakdir o Allah a mama ka, imposible ba ka mbaloy a babay. Na giyanan i kailangan a maparatiyaya tano a sadn sa minisorat o Allah, makapantag sa giyangkaya kapangadn na kailangan na minggolalan. Khapakay a pkhababayaan iyan, khapakay di niyan pkhababayaan. Lagid iyan na so sabaad ko manga taw na manga kapir. Ba pkhababayaan o Allah so kapir? Di, na ino oto kaolaola? Giyanan i tig o manga Qadariyah, opama ko adn a qadar o Allah na ino kaolaola angkaya ipkhagowad iyan? Ipkhagowad iyan a mimbaloy a kapir sii giyoto. Ino oto kaolaola o ba adn a qadar a misosorat o Allahu Ta'ala? Tig o manga Qadariyah. So kiyabaloy a giyoto a kofr, so kiyaadn o kakakapiri, na takdir o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na di niyan khababayaan. Sii oto manonompang sii ko qadar, a manonompang sii ko kiyapangadn, na ino pn oto miyanggolaola ka adn a hikmah on o Allah subhanahu wa ta'ala a apiya niyan di pkhababayaan. Adn a hikmah on o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid o Iblis, ba pkhababayaan o Allah so Iblis? Ino niyan pagadna? Adn a hikmah niyan on a imbatalo iyan ko manga oripn iyan. Ka on iyan on matangkd o antaa i titotito a pangongonotan ago so di pangongonotan. Adn a manga hikmah niyan on. Ogaid na inadn iyan, na ba niyan pkhababayai. Ikadowa a qadar, kabaya o Allah, na manonompang sii ko agama. Na so langon a manonompang sii ko agama a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala, na langon iyan pkhababayaan. Inisogo iyan so kasambayang, inisogo iyan so kapowasa, inisogo iyan so langon a simba. Ogaid na kna ba kailangan a manggolawla. Giyoto i kiyapakambida iran ago so kagiya. So kagiya na khapakay pkhababayaan o Allah, khapakay di niyan pkhababayaan. Ogaid na kailangan a minggolalan. Giya i angkaini a manonompang ko agama na palaya niyan pkhababayaan, ogaid na khapakay minggolalan, khapakay di minggolalan. Pitharo iyan rka, jihad ka ki. Da ka jihad. Na ba ka niyan tagla. Sambayang ka ki. Da ka sambayang. Ba. Na giyanan i kiyadadag o manga Jabriyah ago so manga Qadariyah, ka da iran mapakasenggaya angkaini a dowa qadar. Maliwanag oto. Opama, antonaa i ba na pakaiza. Kamala tano sangkaini a last a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na aya pontosan angkaini a qadar na tarimaa ngka sa ginawa ngka, mapiya marata na kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Mapiya marata na kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala, ka o di kabaya o Allah, di dn manggolawla. O di kabaya o Allah na di dn manggolawla. Ogaid na bigan ka niyan a manosiya sa lawd a paro a pmili ka ko mapiya ago so marata, na sadn sa piliin ka on na giyoto i qadar. Pakaoriyan tano ron angkaini a last a ayat a manonompang sii sangkaini a manga kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo iyan, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Sa taw a kabaya o Allah. Na, kabaya o Allah. Sa taw a kabaya o Allah a toroon iyan na yashrah sadrahu lil Islam, na pliwanagan iyan a angkaoto a poso iyan sii ko Islam. Aya maana niyan na so kapanoro, kapkhatoro o taw, kapkhadadag o taw, na kabaya pn oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino kailangan a di tano mapakandakl so kapmangni tano ko toroan. Inipaliyogat rktano so lima wakto a sambayang. Oriyan iyan, na inipaliyogat rktano ron a di tano ron di kakasokasoya ko ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, na toroa kami ngka na tatapa kami ngka ko toroan a matito. Angkaino? Kagiya pn a dadaga o Allah subhanahu wa ta'ala, miyabinasa ka. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Sa taw a kabaya o Allah a toroon iyan, yashrah sadrahu lil Islam, na pliwanagan iyan a poso iyan sii ko Islam. Wa man yurid an yudillahu. Sa pman sa taw a kabaya o Allah a madadag, yaj'al sadrahu dayiqan. Na mbaloyin iyan a rarb iyan a miyakaligligit. Ka'annama yas'adu fis sama. Iniibarat o Allah subhanahu wa ta'ala ko taw a lagid o ba pkhatgl a kaptabida niyan sa langit. Tabida nga ko na langit, ba nga. Aya maana oto na di makambaka. Miyakaligligit a. Na giya i maosong a manga taw a pamagosayn ka kiran so manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tanto a miyakargrg a kapkhagdama iran on sa manga rarb iran na di iran khatarima so bnar. Go poon ka magdam sa ginawa ngka. Maaloy rka so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Basta a magdam ka sa ginawa ngka, maaloy rka so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na kiyaliwanagan a rarb ka. Miyapiyapiya on a ginawa ngka. Na tangkda ngka sa ginawa ngka a kabaya o Allah rka so mapiya. Kabaya rka o Allah so mapiya. Go poon matharo rka a sambayang kano, na miya-enjoy ka on. Ay, daw, miyakapiyapiya, kapsambayang tano man. Tangkda ngka sa ginawa ngka, ay kakalimo ka o Allah na kabayaan rka so toroan. Go poon man aya kagdama ngka on na, siya na kaya marata. Tangkda ngka sa ginawa ngka a madadadag ka. A go poon matatap ka san a di ka maka-reform na giyoto dn i poonan a kiyadadaga rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pananangora ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, o ba kalokalo na ikalimo ka niyan. Giyangkaya kamamasaan tano. Miyakadakdakl a taw manga lampawi. Pagosayn, pagosayn rka on so miyakarayarayag a dalil, miyakarayarayag a katharo o manga ulama, katharo o Allah, katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ba dn pkipti ka lawan sa miyakaneg sa bombon. Na nao, sa diyadag siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Saya tano bo taman a Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.